Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj no mas yeej yog ib zaj dab neeg qub qub lawm xwb. Kuv xav tias twb muaj coob leej coob tus tau hais lawm tab sis mas no nyias hais txawv nyias, ces kuv ho muab coj los hais rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem los thov txim ntau ntau uas yog nej cov twb ho tau hnov zaj dab neeg no lawm. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg dab. Puag thaum ub ces muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nkauj hu ua Maiv ho tus hluas nraug hu ua Tswb no lauj. Ces nyob rau teb chaws Los Tsuas na, ces Maiv thiab Tswb nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo tag zog tab sis mas lub niag xab maim ntawd ces ib lub zos no nyob deb ntawm ib lub li ib xuab moos los yog ib xuab moos tawm kev os tej ntawd thiab. Tag li ntawd los no lub niag xab maim ntawd ces cov niag zej zog ntawd los kuj tsis loj thiab na, cov niag zej zog ntawd ces yeej yog li kaum tawm yim thiab xwb. Ces Maiv thiab Tswb nkawd sib sib tham ces Tswb yuav mus kawm ntawv nram nroog los. Ces Tswb txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj nyob es koj txhob ua siab coob es kuv rau rau siab mus kawm ntawv kom tiav es kuv los ces wb mam sib sau mus ua wb lub neej. Maiv txawm hais tias, Ua li mas Tswb, yog hais tias koj hais tiag tiag ces kuv yeej nyob tos koj xwb. Nkawd txawm sib cog lus los ces Maiv txawm hais rau Tswb hais tias, Tswb, kuv yuav nyob tos koj. Txawm hais tias ciaj thiab tuag los kuv yuav tos koj. Yog hais tias kuv tuag lawm los kuv yeej yuav nyob tos koj es kom tau koj los tshuab ib zaj qeej rau kuv es kuv thiaj zoo siab mus. Ho koj mus kawm ntawv los xij, koj nyob tom vaj tom tsev los xij, yog tias wb tsis sib tau, yog koj tuag lawm los koj yuav tsum tos kom kuv tuaj quaj ib pluag es koj mam li ua siab mus nawb. Ces Tswb los Tswb kuj hais li ntawd thiab, Tswb kuj hais tias yuav tsum cog lus ruaj cog lus khov no ces ob tug txawm sib cog lus zoo tag lauj. Ces Tswb txawm mus kawm ntawv rau nram nroog lawm ces tshuav Maiv nyob ces Maiv kho kho siab ces Maiv niaj hnub hais kwv txhiaj lauj. Ces ua cas Maiv hais kwv txhiaj ces ntshe Maiv txawm hais tau dab ces Maiv txawm mob tsuag tsuag ces Maiv txawm tuag lawm lauj. Thaum no ces Maiv tuag ces lawv muab Maiv tha tau peb hnub ces lawv kwv Maiv mus faus ces lawv kwv tsis tau li lauj. Lawv kwv ces niag nees pheej mus daig rau nram qhov rooj tag. Kwv li cas los kwv tsis tau, kwv li cas los kwv tsis tau ces lawv cia li hais tias, Ua cas nws yuav mus ua txaus ntshai npaum no ces kav liam lauj, ntshe yog nws tsis kam mus, nws yuav nyob ntawm no ces cia rov qab muab nws khuam pem hauv plag. Ces cov niag kwv tij neej tsa Maiv niam Maiv txiv lawv thiaj muab Maiv khuam rau pem hauv plag dua ces lawv ntshai ntshai ces lawv cia li xuas kab tas li lawm lauj. Lawv cia li sau nra khiav hauv lub niag zos ntawd tag lawm na. Lawv cia li mus pw liaj pw teb, lawv cia li sau nra tag ces lawv cia li nyias xuas nyias kab ploj twj ywm tag li lawm lauj. Ntshe Maiv txawm mus ua Tswb siab thiab los ua cas ces Tswb mus kawm ntawv nram nroog ces Tswb kho kho siab ces Tswb nco nco Maiv lauj. Ces Tswb txawm lub siab pheej ua nyuj nyem hais tias, Ab, ntshe Tswb los tsev los xyuas Maiv tso no ces nim no Tswb los txog tsev ces twb yuav tsaus ntuj lauj. Ces Tswb txawm maj maj tag zog ces nyob rau tom Tswb lawv lub zos mas yeej paub hais tias Maiv tuag lawm os. Tswb niam Tswb txiv lawv los yeej paub tib si os. Tab sis mas Tswb los txog ces Tswb niam thiab Tswb txiv lawv tseem mus ua teb lawm ho cov niag neeg zej zog los tsis nyob hauv tsev tag lawm thiab lauj. Nim no Tswb txawm nthos nkaus lub raj, ces Tswb txawm rub raj nplaim ces twb yuav tsaus ntuj ces Tswb txawm hais tias, Nco Maiv tag npaum no ces cia khiav mus ces nyaj ib me ntsis ces no tsaus ntuj zuag ces kuv txog tom Maiv lawv lub zos lawm lauj. No ces Tswb txawm tuaj lauj, Tswb txawm tuaj tuaj ces ua cas Tswb tuaj txog puag tim roob es ntsia ntsoov rau ntawm Maiv lawv lub zos lauj. Tswb tuaj txog sab roob puag tim ces ntsia ntsoov rau tim Maiv lawv lub zos es cas zoo nkaus li lub zos ntsiag to xwb, txawm tsis hnov qaib hnov npua quaj tsis hnov dev tom li ces Tswb txawm xav tias, Ab, twb tsaus ntuj zuag qaib nce chaw pw zom zaws no es ua cas no zoo nkaus li tim lawv lub zos tsis pom paj taws ncho, tsis pom, tsis hnov ntshoo li ne. No ces Tswb txawm xav zoj tias, Ab, cia kuv nyob ntawm no kom tsaus ntuj kiag tso kuv mam li mus. Ua cas Maiv lawv lub tsev ces nyob rau nram qab zog thiab no na. Ces txoj kev txawm tuaj puag tid tuaj rau nram qab zog ces mam nce los rau pem lawv tsev thiab lauj. Ces ua cas thaum Tswb tuaj nyob nram cov niag hav fab nram qab zog ntawd tos kom tsaus ntuj tso, Maiv lawv pw lawm ces Tswb mam nkag los tham no na. Rau qhov lub niag xab mais ntawd no mas cov niag hluas nraug txaj txaj muag ces lawv yeej tuaj nyob tom ntug zos tos tsaus ntuj es hluas nkauj ua hmo noj ces mam li los xauj qhov tsev ces hluas nkauj pw lawm ces mam los tham ntawm qhov tsev xwb, mam tshuab tshuab raj tuaj ces mam los tham ntawm qhov tsev ces kom hluas nkauj paub hais tias, ub, tshuab tshuab raj no ces yog tus no lawm no na. Ces Tswb txawm los nyob tom nim no nram qab zog nram txoj niag ncauj ke ntawd lauj. Ces thaum no Maiv tuag ua dab ces Maiv yeej paub hais tias Tswb tuaj lawm lauj. Ces Maiv txawm tuaj nyob kiag nram qhov rooj tag ntsis plaub hau, tib tug me plaub hau ntxhee txias ho hnav ib lub zam Hmoob ntsej muag tshiab khiv. Ces Tswb pom ces Tswb txawm xav tias, o, yog Maiv los sav no ces Tswb txawm zoo siab tab sis txaj txaj muag ces tos me ntsis kom tsaus ntuj kiag es lawv no ua hmo noj tag tso mam li nkag los no ces ua cas zej zog cia li ntsiag to. Thaum ntawd mas nws qaim hli tsawm tsawv xwb tsis yog qaim hli no, tsuas pom qaim hli dawb lias xwb ces zej zog ntsiag to ho tsis muaj ib tug me qaib me npua, tsis pom zej zog rauv taws li ne. Maiv lawv tib lub tsev rauv taws ncho pa tsuj tsawv ho pom taws cig cig hauv tsev xwb ces nim no Tswb txawm cia li nkag twj ywm los ces thaum ntawd mas rauv taws mas taws twb ho tuag lawm thiab os. Txawm nkag kiag los rau tom Maiv hauv ncoo txaj ces los tshuab tshuab ncas hu hu ces Maiv txawm teb kiag hauv txaj tuaj lauj. Ces Maiv txawm teb kiag hauv txaj tuaj ces Tswb hais rau Maiv hais tias, Maiv, no kuv nco nco koj es kuv rov qab los tsev kuv tuaj xyuas koj, tab sis mas ua cas hauv nej lub zos no es txawv luaj li ne hmo no na? Maiv txawm hais tias, Es txawv li cas na Tswb? Tswb hais tias, Ua cas hmo no nej lub zos txawv txawv es ntsiag to xwb tsis muaj dev muaj npua li ho no cov niag zej zog cia li ntsiag to tsis muaj leej twg rauv taws tsis hnov ncha li es yog vim li cas? Maiv txawm tias, O, cov niag neeg mus pw liaj pw teb tag lawm xwb os Tswb. Ces Tswb txawm nug tias, Es koj niam thiab koj txiv lawv ne? Kuv niam thiab kuv txiv lawv los lub niag caij no caij maj caij rawm es lawv mus ua teb lawv mus pw tom teb tag lawm es tshuav kuv nyob hauv tsev, kuv nyob pub qaib pub npua thiab nyob hauv tsev xwb. Ces Tswb txawm zoo siab hlo tias, Ub, yog Maiv niam thiab Maiv txiv tsis nyob lawm mas hmo no ntshe yuav tau hauj lwm ntag lauj no ces ua ciav ib pliag zoj xwb ces Maiv txawm hais rau Tswb hais tias, Tswb, nco koj tag npaum no es koj puas kam nkag los hauv tsev no los nrog kuv pw? Tswb hais tias, Maiv, los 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 tiag no ces xab maim ntawd mas cov niag laus no cov niag qhov rooj mas lawv ua niag ntsia liaj liaj ces cov niag hluas nraug nyob nraum zoov los lawv yeej muab qhib laib no na. Ces Tswb txawm tias, Yog li ntawd ces kuv los nrog koj pw no ces Maiv hais tias, Ua li. Tswb txawm mus tshum kiag niag ntsia liaj rooj poob kiag ces Tswb txawm nkag kiag los lauj. Ces Tswb txawm nkag kiag los rau ntawm Maiv txaj ces Maiv txav kiag tim phab ntsa ces Tswb txawm los nrog Maiv pw kiag. Ua li cas es hnov tsw tsw ib tug niag ntxhiab txawv txawv ho Tswb txawm cev tes xuas Maiv ces ua cas Maiv tus niag txias txias ho zoo nkaus Maiv tus niag tsam tsam ces Tswb txawm xuas rau Maiv tej taub hau ces hnov nplaum nplaum. Tswb txawm poob siab lauj ces ua cas Tswb pw pw Tswb tsis muaj siab ua dab tsi li ces Tswb txawm pw twj ywm ces ua cas ib pliag na has Tswb txawm hnov nkag nkag Tswb ces Tswb xuas no tau kas lauj. Ces Tswb txawm muab niag kas cuam pov tseg ces o, Tswb txawm cia li plaub hau xob xob ho tsis tau luag li lauj. Ces Tswb txawm hais rau Maiv tias, Tswb txawm dag rau Maiv tias, Maiv, nim no kuv los tom tsev kawm ntawv los txog xwb es kuv cia li tuaj es kuv tshaib tshaib plab, es koj puas kam es wb mus rauv taws nyob es koj ua ib qho mov kuv noj na? Ces Maiv tsis kam ces Maiv hais tias, Tswb, nco koj tag npaum no es koj txawm yuav sawv mus nyob li cas na? Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis nyob lawm ces wb kav tsij pw tham xwb. Ces Tswb hais rau Maiv hais tias, Maiv, es kuv tshaib tshaib plab ne, thiab no no ces no wb sawv mus rauv taws nyob thiab koj mus ua ib qho mov rau kuv noj. Ces Tswb thiab Maiv nkawd txawm sawv los no na. Ces Tswb txawm, tab sis Maiv hais rau Tswb tias Tswb, sawv mus nyob ces txhob rauv taws. Tswb tias, Ub, rauv ho no no ne thiab kuv tshaib tshaib plab ne. Ces thaum ntawd ces cov niag taws twb kug tag tshuav lub nyuag puav ncaig nyob hauv tw taws xwb ces Tswb txawm muab sib ntsaub sib ntsaub ces Tswb tshuab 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 niag nplaim taws cig plaws ces ua yuv tub ntsia cas qeej nruag dai nplawg lias tom tag. Niag Maiv tib tsuag kua lwj rau ces niag qhov cub tuag tag nrho lawm. Tswb rov qab tshuab cig plaws, tub ntsia ces ib tug niag nees khuam pem hauv plag lauj. Ces tub ntshai ntshai lauj zaum no. Ces Maiv rov qab tib tsuag kua lwj rau ces cov niag nplaim taws tuag tag nrho thiab ces npam no, zaum no yog zaum thib peb ces Tswb hais tias cia Tswb txhob ntsia pem lawm es Tswb ntsia Maiv no na. Ces npam no Tswb tshuab cig plaws ces Tswb ntsia Maiv na has ntuj, Maiv mas tus niag lwj lwj qhov muag tawm tag nplaig hlauv leg ho tib tug niag tshav mas ntws kaj ntws si xwb lauj. Tib tsuag kua lwj ces cov niag taws rov qab tuag thiab. Ces npam no Tswb thiaj li tias, Ab Maiv, kuv tshuab tshuab los koj pheej muab ua tuag tas ces kav liam ces wb nyob dub xwb mas. Ces nkawd txawm nyob nyob ib pliag ces nkawd tham tham ib pliag ces Maiv pheej tham tus niag npuav nplaig tsawv niag tsis tshua meej ces Tswb yeej paub hais tias Maiv yog dab lawm xwb. Tswb txawm hais Maiv tias, Maiv, kuv dim dim zis, koj nyob kuv mus tso zis tso na. Maiv hais tias, Tsis tau, koj dag kuv xwb koj yuav khiav. Tswb tias, Kuv tsis dag koj li os. Maiv tias, Koj dag xwb, kuv yeej paub tias koj yuav khiav xwb, kuv tsis kam, koj mus ces kuv mus thiab. Ces ub, koj mus es kuv txaj txaj muag es kuv niam tso tau zis na. Ces ob tug sib hais sib hais ces ib pliag Tswb thiaj xav kiag tau lub tswv yim hais tias kom Maiv muab Maiv txhais nrhoob los khi Tswb duav thiab txoj hlab se khi Tswb duav tso. Tswb tawm mus tso zis ntawm mus kaum ntawd xwb es yog tias es kom Maiv txhob nrog Tswb mus ua li ntawd ces Tswb txaj txaj muag. Ces Maiv tias ua li. Ces Maiv txawm muab kiag Maiv txoj nrhoob daws kiag thiab Maiv txoj hlab se daws kiag, coj los sib txuas tib txoj niag tsw lwj ntxiag, coj los khi tsuag tsuag rau Tswb duav lauj. Ces Maiv tuav txoj qab hlua ces Tswb txawm hais rau Maiv hais tias, Maiv, no muab khi kuv duav es kuv mus tso zis ntawm qhov mus kaum ntawd xwb. Thaum twg yog koj rub es tawv tawv no ces yog kuv tso tsis tau tag hos, yog koj rub es muag lawm no ces yog kuv tso tag lawm na. Ces Maiv tias ua li. Ces thaum Tswb tawm plaws mus txog nraud lauj, ces Tswb ntshai dhau ces Tswb muab kiag lub txoj niag siv daws kiag ua lub niag vaj khuam nkaus rau niag ncej cog, rau qhov xab mais thaum ntawd mas peb cov niag Hmoob mas ib co niag lawv nyiam nyiam teeb lub niag qhov cos rau nraum uas qab tsib taug thiab na, los yog nraum mus kaum thiab na. Ces tab tom lawv tseev tseev npua es tshuav ib plhuaj taub niag dej nyob ntawd ces Tswb cia li muab kiag plhuaj niag taub dej hliv kiag ces pheej nrov pliv ploov pliv ploov pliv ploov no ces Maiv xav hais tias tseem yog Tswb tso zis no ces Maiv kuj tsis tau hais dab tsi thiab. Ces Tswb tuam phov ntws khiav lawm lauj. Tswb khiav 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 mus deb yeej deb tsawv lawm thiab no na. Ces ua cas plhuaj niag taub dej tag ces Tswb twb khiav Tswb lawm ces Maiv rub na has rub tawv tawv rub tawv tawv ces Maiv txawm hais rau tias, Tswb, koj yuav los los tsis los na? Koj tsis los ces kuv tuaj ntag lauj. Ntsiag to xwb. Maiv rov qab rub ua cas tawv tawv thiab. Maiv tias, Tswb, koj yuav los los koj tsis los na? Koj tsis los ces kuv tawm tuaj ntag hos. Ces Maiv rub zaum thib peb los tsis tau thiab ces Maiv thiaj tawm plaws mus na has ntuj, Tswb muab txoj niag nrhoob khi khuam rau niag ncej cog Tswb twb khiav Tswb lawm. Ces zaum no ces Maiv raws Tswb qab lauj. Ces Maiv raws ces Maiv hu ntag lauj. Maiv hu hais tias, Tswb, tos kuv, Tswb, tos kuv. Ces ua cas Tswb twb khiav mus dhau ob peb lub roob ob peb lub hav lawm ces ua cas ib ntsis ces Tswb txawm hnov ua cas hu deb zuj zus deb zuj zus tuaj, tab sis ib me ntsis lauj txawm hu ze zuj zus ze zuj zus lawm ntag lauj. Ces tsuas hnov hu lub niag suab hu hais tias, Tswb, tos Maiv os. Cas koj siab phem ua luaj li, koj dag kuv es koj khiav lawm os. Tswb, tos kuv, cas koj siab phem koj khiav kuv ua dab tsi? Ces ua yuav Tswb mloog ces Maiv khiav tuaj ze zuj zus lawm tiag lauj. Ces npam no Maiv txog lub roob Tswb txog lub hav, Maiv txog lub hav Tswb txog lub roob ces tsuas hnov hu suab nta vos tuaj ces Tswb xav zoj hais tias, Ob, zaum no ces ntshe kuv yuav khiav tsis dim niag poj dab no lauj. Muaj kiag ib tsob me nyuam faj khaum nyob ntawm qaum kev ces thaum ntawd mas hais li ntawd ces mus txog rau qhov niag kev uas hav txiv yeem los xyov yog hav dab tsi li na, nws tsis yog hav zoov no, ces txawm muaj ib tsob niag ntoo, ib tsob niag me nyuam faj khaum nyob saum ces Tswb txawm khiav kiag nce kiag rau saum tsob niag faj khaum lauj. Ces Tswb txawm mus nkaum kiag saum qhov niag tsaus tsaus lawm ntag na. Ces ua cas Maiv hu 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 raws Tswb qab tuaj ces nws yog dab lawm los ces nws paub ntxhiab ces nws tuaj txog qab faj khaum ces nws cia li tuaj zov hauv lauj. Ces nws thiaj hu hais tias, Tswb, koj yuav nqis los los tsis nqis na? Koj tsis nqis los ces kuv tuaj ntag hos. No los Tswb yeej tsis teb li. Ces Maiv nyob nyob hauv qab faj khaum lauj, ces Tswb ntshai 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 ces Tswb tshee ces Tswb nyob saum tus niag ceg faj khaum qhov niag ntxhov ntxhov ces ua ciav yuav kaj ntug ces cov niag mab lees ntswg tawm tuaj noj txiv faj khaum lauj. Ces Tswb thiaj xav zoj hais tias, Ab, yog tsis ua lub tswv yim no ces ntshe niag poj dab hauv tuaj nyob hauv qab ntoo lawm ces kaj ntug no nws yuav pom kuv nyob saum no ces nws yeej yuav zov kuv ces ntshe kuv tuag lauj zaum no. Tswb thiaj muab kiag ib niag mab no ntes kiag tau ces Tswb hle tsuag tsuag Tswb lub ris lub tsho coj los pav kiag rau niag mab na ces Tswb muab niag mab tib cuam rau hauv paus faj khaum ces niag mab khiav rau ua khaub nrov rig ruag rig ruag rau nram kwj ha ces Maiv thiaj li tig loo raws niag mab lauj. Ces Maiv hais tias, Tswb, tos kuv os Tswb, koj khiav ua dab tsi tos kuv na has? Ces Tswb hnov Maiv hu raws niag mab qab rau nrad lawm lauj. Ces Tswb thiaj nqis plhuav ces Tswb khiav li khiav los lawm xwb lauj. Ces thaum no Maiv caum caum tau niag mab ces Maiv muab niag mab txhom laib no, niag poj dab no muab niag mab txhom tau ces nws thiaj li muab niag mab no saib ces ua ciav tsis yog Tswb lauj. Ces nws thiaj li yws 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 hais tias, Ris tsho yog ris tsho npom Tswb, ua cas es taub hau ho khwj khwj lwb? Ris tsho yog ris tsho npoj Tswb es ua cas taub hau ho khwj khwj lwb ne? No ces nws pheej muab niag mab nqa los ces nws pheej yws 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 taug kev li ntawd los ces niag Maiv txawm muab niag mab nqa los lawm no na. Paub hais tias thaum ntawd leej twg ho paub txog qhov no thiab tiag. Ces o, Tswb khiav los ces Tswb khiav khiav los txog ntua tsev ces Tswb vau nrov toog tom tag lauj. Tswb niam thiab Tswb txiv hais tias, Me tub, Tswb khiav los txog tsev ces pom kev dawb vog no na. Ces thaum ntawd nws niam thiab nws txiv lawv tsis tau mus ua teb ces Tswb niam thiab Tswb txiv thiaj tias, Me tub, ua cas koj yuav khiav dab tsi, yuav khiav npaum nkaus dab thiab tsov raws koj no? Koj los nram nroog los xwb cas koj yuav mus khiav heev tag npaum koj, koj yuav los vau nrov toog li no na? Ces Tswb hais tsis tau lus li ces lawv thiaj li zov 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 ib pliag ces Tswb txog siav txaus ces Tswb hais tau lus ces Tswb thiaj los muab tej niag xwm txheej no piav qhia Tswb niam thiab Tswb txiv tag nrho lauj. Ces Tswb niam thiab Tswb txiv thiaj tias, Me tub, koj los txog es wb mus ua teb lawm es ua cas koj tsis mloog qab mloog hauv es koj cia li mus? Koj puas paub hais tias koj niag hluas nkauj es twb tuag na, tuag es lawv muab kwv tsis tau mus faus es lawv thiaj cia nws nyob nws hauv lub niag tsev, lawv thiaj khiav tag nrho lub niag zos ntawd tsis nyob lawm na. Es ua cas koj los txog koj yuav tsis tos li, koj yuav cia li maj ntug maj teb mus es tsam no koj thiaj mus ntsib xau li no ntag lauj? Tswb thiaj hais tias, Ub, Tswb tsis paub li, Tswb nco nco nws ces Tswb los txog ntua ces tsis tau tsaus ntuj thiab ces Tswb thiaj li xav hais tias Tswb yuav mus kom txog hmo ntawd mus xyuas Tswb tus hluas nkauj no. Thaum mus txog ces thiaj yog niag dab li ntawd lawm xwb. Ces thaum Tswb piav tag nrho tej xwm txheej no rau Tswb niam thiab Tswb txiv lawv ces lawv thiaj li ua kiag neeb ces muab Tswb dhau kiag tsu cawv, muab foos kiag ntsej muag ces hloov kiag lub npe tshiab rau Tswb lawm no na. Ces Tswb kuj nyob zoo, kuj tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi ces Tswb kuj rov qab mus kawm ntawv lawm. Ces thaum no niag Maiv mus ntes tau niag mab na ces niag Maiv cia li muab niag mab no nqa los rau tom lub niag tsev ces Maiv niaj hnub nrog niag mab tham los niag mab tsis txawj nrog Maiv tham lauj. Ces niag mab cia li los ces niag Maiv muab niag mab kov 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 kov, tawb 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 tawb, muab zuaj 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 ces niag mab ntshai ntshai Maiv ces niag mab tsis tau dab tsi noj ces niag mab tuag. Ces thaum no Maiv cia li ua niag poj dab nyob zov lub niag zos ntawd lauj. Ces cia li nyob hauv lub niag zos ces cia li nkag ib lub tsev dhau ib lub tsev ces cia niaj hnub quaj ces niaj hnub nrhiav Tswb. Ces lawv twb muab Tswb ua neeb daws npe tag ces twb tsis pub hu lub npe Tswb lawm no na. Ces twb los tau muaj ib ob xyoos, twb tau ob peb xyoos tom qab lawm no raws li hais. Ces Tswb thiab Tswb cov phooj ywg lawv txawm mus txog puag tom ib lub niag qub zog. Hais li ntawd mas lub niag qub zog no kuj tsis nyob ze Maiv lawv lub zos ntawd thiab os, tiam sis mas ntshe luag yog dab lawm ces luag yeej nyob thoob plaws qhov txhia chaw los yog ua cas. Ces thaum no lawv txawm mus txog tom ib lub niag qub zog ces Hmoob muaj ib co niag txiv duaj ces lawv txawm nce mus de txiv duaj lauj. Ces ua cas Tswb txawm yog tus nce mus de, ces lawv de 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 txiv duaj ib pliag ces ib tug txawm hais rau Tswb hais tias, txawm tsis hu Tswb lub npe tshiab ces tus ntawd txawm cia li hu Tswb lub npe tias, Tswb, Tswb, koj de lub tod rau kuv, lub tod liab liab, koj ncav tes mus de lub tod rau kuv Tswb. Ces Tswb txawm tsis nco qab thiab ces Tswb txawm teb tias, Nyob qhov twg? Tom tus ceg ntoo tod na no. Ces thaum no ces Maiv hnov kiag lauj, Maiv hnov kiag Tswb lub npe thiab hnov kiag Tswb lub suab lauj. Ces Maiv tawm plaws los ces Maiv hais tias, Tswb, koj siab phem ua luaj, koj niam khiav khiav kuv no ua cas koj tseem nyob ntawm ko thiab? Zaum no mas kuv yuav coj kom tau koj mus ua txiv ntag na, cas koj yuav siab phem tag npaum li. Wb twb teem caij zoo zoo, teem nyoog zoo zoo es cog lus ruaj cog lus khov na, es kuv ua raws kuv cov lus es koj tsis ua raws koj cov lus li. Zaum no ciaj twb ciaj tuag twb tuag, koj yuav tsum tau nrog kuv mus xwb ntag. Maiv tawm plaws tib tug niag poj dab uas plaub hau ntxhov poog ho khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ntwg nrwg hnyo, khau noog mas nkhaus vos, qhov muag mas tawm tag ho qhov ncauj mas npuav nplaig rawv. Thaum no ces Tswb cov phooj ywg ces khiav tag nrho lawm lauj. Ces Tswb nyob saum ntoo txiv duaj ces Tswb tig hlo saib ces ua cas yog tus niag poj dab Maiv lauj. Ces Tswb ntshai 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 Tswb cia li xab laus kiag ces Tswb poob nrov poog los rau hauv qab ntoo no ces niag poj dab Maiv cia li mus khaws nkaus tau Tswb ces mus quaj khawm nkaus Tswb. Ces thaum ntawd Tswb cov niag phooj ywg ces sib tw khiav ces nim no lawv los lawv tsev lawm ces lawv tsis quav ntsej Tswb ces lawv los txog puag pem nram roob no ces lawv ntsia mus nram lub niag qub zog nrad ces ua yuv niag poj dab Maiv tseem muab niag Tswb puag rawv ntawm xub ntiag ces xyov Tswb ua Tswb li cas lawm. Ces lawv khiav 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 los txog tsev ces lawv mam los hais rau Tswb niam thiab Tswb txiv lauj. Ces Tswb niam thiab Tswb txiv thiaj li, Tswb txiv thiaj txhij kiag kwv tij ces kib tshuaj phom nkig nkig rau phom ces npaj kiag tsib rau leej txiv neej yawg khov khwb kho ces lawv thiaj tuaj. Ces thaum lawv tuaj txog ces niag poj dab tseem puag rawv Tswb ntawm xub ntiag xyov Tswb ciaj los Tswb tuag li ces lawv thiaj rho phom npiv nphoov ua nws niag poj dab ntawd tuag kiag ces lawv thiaj mam mus xyuas na has xyov Tswb twb tuag Tswb thaum twg. Ces Tswb ntshai ntshai niag poj dab lawm ces Tswb twb xab laus ces Tswb twb ua ib siab tuag lawm. Ces Tswb niam thiab Tswb txiv lawv mam cov kwv tij mam coj Tswb lub niag cev ntaj ntsug coj los ua dab ua qhua tag ces thiaj muab Tswb coj mus faus lawm. Ho niag poj dab ntawd mas nyob rau hauv zaj dab neeg mas lawv ho tsis hais txog tias thaum kawg lawv ua li cas rau niag poj dab ntawd lawm. Ces peb niam thiab peb txiv lawv hais rau peb mloog ces lawv thiaj hais tias ua nkauj ua nraug zoo npaum li cas los tsis txhob teem caij teem nyoog li, tsis txhob cog lus li no na. Mas kuv yeej ntseeg thiab os, rau qhov hais tias peb muaj ib tug pog thiab ib tug yawg na, nkawd ua neej ua nkauj ua nraug sib sib hlub. Yog yuav muab hais ces zaj dab neeg no ces hais tias tus yawg na mas nws txiv tuag lawm ces nws niam coj nws mus yuav lawv xeem Hmoob ntawd, lwm xeem tsis yog nws xeem. Ces thaum mus na ces nws twb luaj muaj li 10 xyoo ces cov kwv tij tog tswv tsab yeej hais tias muab rau nej coj mus, yog hais tias lawm hnub dab tom ces nws mam rov los, dab tsis tom los nej coj mus ua nej me tub me nyuam no. Ces tus yawg no nws niam coj nws mus yuav lawv xeem Hmoob ntawd ces nws yeej mus nrog lawv nyob nyob tiav hluas no na. Ces nws cia li mus nyiam lawv ib tug ntxhais ntawm nws txiv tshiab lawv cov kwv tij ib tug ntxhais lauj. Nws hais tias nws yog nws ib xeem nws lam los nrog lawv nyob xwb no ces nws cia li mus nyiam lawv tus ntxhais na ces nws cia li mus tham tham ces nws cia li yuav yuav no ces ob cov niam txiv txwv tuag nthi tsis pub yuav ces lawv hais tias yog koj cov muam xwb na, koj twb los nrog lawv nyob lawm es koj tseem yuav los tham koj ib tug muam no mas tsis tau. Ces lawv txwv kiag tsis pub nkawd sib tham lauj. Ces nkawd sib sib nyiam nkawd sib sib nco ces nkawd ntshai tsam nkawd tsis sib tau ces nkawd thiaj li mus sib cog lus rau pem ib lub niag pob zeb. Nkawd mus cog lus rau pem hais tias tiam neej no yog wb tsis sib tau ces koj xub tuag koj los tos kuv, kuv xub tuag kuv los tos koj, ciaj tuag los wb yuav tsum mus ua neej ua ke xwb. Nkawd mus quaj quaj mus cog cog lus li ntawd tag rau pem lub niag pob zeb los ces nkawd txawm vas phem hais tias nkawd yuav tsum sib deev kom muaj me nyuam es cov laus thiaj pub yuav no ces nkawd txawm sib deev sib deev ces muaj kiag plab me nyuam ces cov laus tsis pub yuav los muaj lawm lauj. Ces cov laus cem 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 ces lawv thiaj tias yog ua li cas los koj yuav yuav peb tus ntxhais xwb ces koj cia li khiav rov mus rau tom koj pab kwv tij es coj mus lawm tod, mus lawm qaib lawm tod, koj rov mus raws koj cov tswv tsab. Ces tus yawg ntawd thiaj li coj nws niag poj niam ntawd khiav rov qab los caum nws cov kwv tij ces thiaj li los muab hu plig dua ces thiaj rov los ua nws xeem Hmoob dua lawm no na, nws thiaj tsis mus ua xeem Hmoob tod lawm. Ces ob tug ua neej sib sib hlub los txog rau xyoo 2019 ntawd ces nim no tus pog no txawm tuag lawm lauj. Tus pog no tuag ces nkawd kuj tsis tau laus thiab os, muab hais ces hnub nyoog nyuam qhuav yog ze 70 xyoo xwb na, 60, 67 xyoo xwb. Ces pog tuag ces yawg txawm quaj quaj rau pog hais tias, Me koj niam, koj nco ntsoov wb cov lus wb cog pem pob zeb na, hais tias koj xub tuag koj los tos kuv, kuv xub tuag kuv los tos koj. Wb niam ua lub neej nyob es wb sib sib hlub, es zaum no koj mus lawm es koj nco ntsoov tias tshuav kuv es koj rov qab los tos kuv. Ua cas es niag pog tuag tag es muab ntshe tau muaj peb hlis xwb lawm. Niag yawg yeej noj qab nyob zoo, niag pog mas yog accident tuag xwb na, kuj tsis yog muaj mob tuag, yog accident tuag xwb ces niag yawg quaj quaj, niag yawg mas hais li ntawd rau niag pog ces ua cas txog kiag hnub uas lawv npaj yuav tso pog plig ces ua niag yawg cia li zoo nkaus ntsoos ntsoos xwb lawm. Ua li cas es hnub uas tso pog plig es yuav muab pog lub niag kauj vab dov ces yawg cia li ntog kiag ces li tsis nco qab tsis xeev li ces hu lus hoo maum muab thauj mus txog tim hoo maum ces nais maum cia li hais tias nais maum kuaj tsis tau qhov mob li, xyov paub yog tim dab tsi li, zoo nkaus lub plawv cia tsis ua hauj lwm zuj zus lawm xwb no ces pw tau ib hmo hoo maum ces niag yawg cia li tuag li thiab tiag. Mas peb ua neeg nyob mas peb niam thiab peb txiv lawv yeej hais tias tsis txhob cog lus li na, tsam luag tuag lawm yus tsis tau xav tuag los yog tias luag tuag luag pheej yuav tos yus no na. Ces kuv lub neej no mas kuv nco ntsoov li no mas kuv tsis kam cog lus rau ib tug hluas nraug twg los yog kuv tsis kam cog lus rau kuv tus txiv li os. Txawm sib hlub npaum cas sib nco npaum cas los kuv yeej xav hais tias kuv xav txog zaj niag dab neeg uas Maiv thiab Tswb nkawd ces kuv tsis kam cog lus li os. Es kuv lam muab zaj niag dab neeg qub qub no tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem saum huab saum cua rau sawv daws mloog xwb. Es nyob zoo nej os ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj nawb.